ikibazo cy'abenegihugu bahora bashorera nko mu Rwanda. Perezida Nyakubahwa Evariste Ndayishimiye byose arabivuze. Icyitwa imipaka cyo yakibereye ibambada, nagashaka gufungura imipaka rwose habe namba. Abantu bakabaduha none bariko bakoresha iki? None twovuga nk'ubu bariko bakoresha iki abo? Nyamara ariko nubwo akomeje kuvuga yuko adashaka gufungura imipaka, we yakomeje avuga impamvu atarimo arayifungura. Abo bantu ngo bari kumara iki i Kigali? Twovuga nk'ubu bariko bakoresha iki abo gwaruka bakuye Mahama bakaruja ubwigisha igisoda bakarujana muri M23. Gusa Perezida Ndayishimiye Evariste yakomeje aganiriza abaturage biwe, avuga uburyo ki u Rwanda nta shari nta rwango arufitiye kandi u Rwanda turababyara. Gusa ibingibi nkaho bidahagije, Eta Major General iri haji Kigali birazwi, twamaturiko turabivugana. None ariko abakoresha iki kubera iki atobaduha? Nico kibazo cyenavuze nti nibaye barakuremera nta kundi jewe nzorucungira ku rubibe nibantera tuzokwivuna. Wibutsa ko niba ari ubwa mbere ikisabwa no gukanda subscribe ugafungura inzogera kugira ngo tujye tubana no mu bindi biganiro ubitaha. Ikaze. Perezida Evariste Ndayishimiye ubwo aheruka gukora inama n'abandi baminisitiri mu gihugu ciwe, umubanyi umwe yamubajije ati ese abanyarwanda ko tutagihahirana tutagitemberana bimeze biti? Perezida Evariste Ndayishimiye yahise asubiza ati imipaka kugira ngo ifungurwe u Rwanda nirwo rubifitemo uruhare, kuko nirwo rugomba gufata iya mbere rukarekura abasirikare b'i Burundi bahungiye mu Rwanda bakoze amakosa. Kandi abo basirikare b'u Burundi bahungiye mu Rwanda baraza bakanyura iruhande bakaza gufata abaturage bakabaca imitwe. None imitwe y'abantu igura ngahe? Byose ni Evariste Ndayishimiye wabyivugiye. Reka wumve no nkuru ya Evariste Ndayishimiye yavuze abwira abaturage dukomeze. Igihugu bahora bashorera nko mu Rwanda batagiye iyo soko babwira bakazana icizere yuko atamugambi wawugirira nabo Burundi kihari. Evariste yakomeje avuga yuko n'abandi banyarwanda bamwandikira bamusaba yuko ngo yarekura imipaka, ariko we yavuze ko nta kibazo. Yangiye kugaruka no kuvuga yuko abantu baca mu nzira zitemewe akabafata akabashyikiriza u Rwanda, kandi yavuze yuko u Rwanda nta kibazo turabivugana. None ariko abakoresha iki? Tuzokwivuna. None twugurure umutwe w'umuntu nk'ugwa ngahe? Erega hari ikintu kigoye wuguruye ubundi n'abofisiye ya Rwanda barazinanye amatelefone birirwa barandikiranira navuze nti umunsi wo kubakira twuguruye tubakira tuzosubira kugara bizoba biheze. None
naho yavuzeho dore ibyo yakivuzeho. yavuze ko igitera iriya ntambara cya M22 yavuze uburyo kibayimuye bayigerageje bundi M22 Rwanda umwe arondera iki ni igiki Kongo ihaye u Rwanda icya kabiri ni ku kibazo cya Kongo na M23. M23 je twarihuriye ico gihe turavugana neza barambwira bati turashaka amahoro muri abakongomani batego none muri abakongomani kugira mwizeze leta ya Kongo yuko muri abakongomani mutari abanyarwanda mwogira iki dusanga umuti nuko baja mu ikambi hanyuma gatangura umugambi w'amahoro. Turumvikana baravuga bati none habuze iki bacu bavuga bati twebwe bashatse ko badushira ahantu atabuzima buhari ni hehe ahitwa Sabinyo cyadavuga nti reka tuze kuverifya turabe ncandungika ingabo ngaha ziragenda bararaba basanga koko nta buzima bubaho. Jewe ncandagenda Kinshasa ndabwira bwabundi ngora naho zihagaze ko hajya ahantu nta buzima buhari rondera ikindi kibanza bojamo kirimo ubuzima duca dutora ahitwa Rumangabo. Turavuga tuti mwe muca muri processes y'amahoro yo muri Kongo, integration demobilisation, hanyuma hageze ko baja twamaze no gushirayo ibintu bikenewe amazi yarariyo hageze ko bajayo niho byaciye bipfa bacasubira mu ngwana. Ceko bwanje ndavye ingene twaganira umwe wese ivyo avuga ico gihe muri bukako na yose iriko yononera Kongo tuyigwanye yabi y'Abaganda yababa bo muri Sudani erega burya hariyo nabo muri Sudani Abaganda abavuye Buganda abavuye Burundi hariyo imigwi myinshi twese tuvuze tuti tuyigwanye kongera icyo kubisibanira amahoro azocaboneka kuko n'u Rwanda ruzarosa amahoro. Mugabo je mvugane ubwo isabwa n'ugukanda subscribe ugafungura inzogera kugira ngo tujye duhora tubana mu biganiro bitaha naho utaha.